Masih banyak aja orang yang melakukan pesugihan. Heran gue mah. Datang ke makam bukannya ngirim doa, malah minta apaan bae kuburan. Ah, minta mah sama Allah. Waalaikumsalam, Man. Wah, ada apa nih? Mau nanya, Ustaz, Ya, hukum pesugihan apaan ya? Ya tumben banget, Ban, nanya kayak gitu. Emang ada apaan? Tadi saya ngeliat Muklis bawa-bawa kembang ke makam Kumpi. Nah, terus? Janjian dia pesugihan. Kagak kerasa ya, Klis. Besok udah mau puasa lagi aja. Lah, emang iya? Baru tahu gue bentar lagi udah puasa. Iya, Klis. Masa ya lu kagak tahu? Oh, gitu ya. Baru ingat. Makasih ya, Sur, udah ngingetin. Iya, Klis. Santai aja. Yaudah, gue nitip parkiran dulu dah. Mau kemana emangnya? Ada urusan ntar. Ini, Klis. Udah ada aja dah. Nggak kayak biasanya dia buru-buru begini. Alhamdulillah. Semoga cukup tabungan gue. Masih banyak aja orang yang melakukan pesugihan. Heran gue mah. Datang ke makam bukannya ngirim doa, malah minta apaan bae kuburan. Ah, minta mah sama Allah. Oh, ini ciri-ciri orang melakukan pesugihan. Bener apa kagak ya? Ini gue nanya sama Ustadz langsung nih. Yang lebih paham, biar kagak ada kesalahannya. Gua ilah. Kucing sialan bener. Ah. Mana botol air satu-satunya lagi. Dikejar tumpah. Ah. Ya udah, nggak apa-apa dah. Cukup kali ya. Duh, si Muklis apa bukan itu ya? Saya dimakan Kumpi itu bocah. Jangan pesugihan dia. Ah, gue cek dulu dah ke parkiran. Takutnya bukan dia itu. Sur, kok lu yang jaga parkiran sih? Iya, si Muklis pergi. Kagak bilang-bilang lagi dia mau kemana. Lah, tadi gue ngeliat dia di kuburan Kumpi. Ah, udah itu dia apa bukan? Makanya gue kesini. Kuburan Kumpi. Ngapain dia ke kuburan Kumpi? Nggak biasanya dia pergi ke makam. Jangan-jangan dia pesugihan kali. Jangan asal tuduh, Man. Ya itu buktinya dia ngapain ke kuburan. Ya udah dah, daripada sehujan mending kita ke Ustadz Tomo aja yuk. Ya udah yuk. Ya udah. Bentar lagi puasa ya. Alangkah baiknya gue jalan dulu ya ke makam emak gue. Ya, walaupun jarah bisa kapan saja. Ntar deh besok gue jarahnya sekalian sambil beli bunganya. Waalaikumsalam, Man. Wah, ada apa nih? Mau nanya, Ustadz, Ya, hukum pesugihan apaan ya? ya tumben banget, Ban, nanya kayak gitu. Emang ada apaan? Tadi saya ngeliat Muklis bawa-bawa kembang ke makam Kumpi. Nah, terus? Janjian dia pesugihan. Jangan sujon dulu, Man. Memang pesugihan itu dilarang dalam agama, ya. Itu sama saja dengan musyrik, mendoakan Allah, ya. Itu sama saja dosanya dengan besar. Ya, jadi jangan sujon dulu, Man, ya, tanpa ada ya bukti yang kuat. Ya udah, Ustadz, saya duluan ya. Lah, buru-buru amat, Man. Mau kemana buru-buru banget? Baru Mau nyampe. ngecek ilmu si Muklis. Ya udah Pak Ustadz, saya ngikut aman dulu ya. Ya udah, yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, bocah makin hari makin stres aja nih bocah. Kelakuan, kelakuan. Mau kemana sih, Man? Mau ke rumah si Muklis. Rumahnya masuk dalam ciri-ciri pesugihan apa enggak? Lah, emang lu tahu ciri-ciri pesugihan gimana? Nggak tahu. Gue lihat dari internet. Katanya di halamannya wangi kembang. Lah iya itu. Bau kembang. Ada kembangnya juga itu. Kan gue bilang pasti dia main pesugihan nih. Gue gak nyangka si Muklis kayak begitu. Sama gue juga. Yaudah yuk kita cari dia. Yaudah yuk, tapi anterin gua ke ATM dulu. Iya. Udah, Man, lu tunggu sini dulu. Gua mau ngambil duit dulu. Ya udah. Woi Chris, ngapain lu di sini? Iya, biasa dah. Gue duluan ya. Oh ya udah. Pekin masih Muklis, habis ngambil duit pasti habis pesugihan dia. Ayo, Man, jadi gak nyari si Muklis? Tadi gue barusan ketemu sama dia, tapi mukanya tergesa-gesa. Gua semakin yakin nih dia pesugihan. Ya udah kalau kayak gitu kita ke Ustadz Tomo aja. Ayo. Udah yuk. Tapi gua ke warung dulu ya. Ya. Lu duluan aja. Itu Ustaz. Waalaikumsalam. Lu lagi, Man. Ada apa, Man? Wah, bener banget ini masih Muklis melakukan pesugihan. Emang apa buktinya, Man? Tadi saya lewat rumahnya, wangi buat kembang. Terus saya lihat di internet, ciri-ciri begitu. Terus tadi saya ngeliat di ATM, dia ngambil duit. Jangan-jangan itu duit dari pesugihan. Astagfirullah, Man. Jangan semakin jauh deh, Man. Biar kita tanya dulu ke orangnya deh, biar gak ada salah paham. Yaudah yuk Ustaz. Yuk. Lah ono si Muklis. Ngapain dia bobok kardus ya? Gua harus laporin nih ke Ustadz Tomo nih. Pada mau mana nih? Mau ke rumah si Muklis. Muklis. Tadi gua ngeliat si Muklis di masjid bobok kardus, tapi nggak tahu isinya apa. Tuh kan Ustaz bener beda. Ngapain coba ke masjid? Benerin mah pesugihan dia. Astagfirullah, Man. Jangan sujud dulu, Man. Ini kita surya yuk. Ya udah. Biar jelas semuanya. Yuk. Lis, udah lama lu begini. Wih, ramai amat ini. Begini gimana maksud lu? Tadi apaan, Klis, yang lu bawa? Tadi saya habis wakafin Al-Quran, Tat. Atas nama orang tua saya. Subhanallah. Terus lu tadi ngapain ke makam Gumpi? Tadi itu gua ke makam ibu kandung gua. Dan memang setiap mau masuk bulan puasa, gua selalu datang ke makam ibu gua. Terus tadi lu di ATM habis ngapain? Iya, tadi gua habis setor tunai buat bayar pesanan Al-Quran gua. Sama nyestorin duit ke adik gua yang di Jogja. Bohong lu ya, masih nggak percaya gua. Ya udah, tunggu sebentar. 12 seconds later. Nih Ustadz, Coba lihat, Klis. itu nama ibu kandung saya yang dulu meninggal usai melahirkan adik saya. Setiap sebelum masuk puasa, saya selalu mewakafkan Al-Quran atas nama ibu saya. Sungguh mulia hati Muklis. Semoga ibu-ibu ditempatkan di surganya Allah, diampuni semua dosa-dosanya, dan diterima amal ibadahnya. Amin, makasih Ustadz doanya. Sama-sama, Klis. Tuh, Man, Sur, lihat kan? Makanya jangan asal nuduh, kalau tanpa bukti ya. Jelas-jelas si Muklis ini melakukan hal yang baik, dituduh pesugihan. Hah? Pesugihan? Astagfirullahaladzim. Klis, Klis, ampun Klis.